Laxa 698, Boeing 738, se fue al aire, de momento no tengo el dato, yo lo vi ya pasando el agricultor, continúe y le llamo. Continúa aproximación Laxa 698, recibir en 1. Viento 250 grados, 6 nudos, pista 25, autorizado para aterrizar, Laxa 698. Autorizado a aterrizar pista 25, Laxa 698.